Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Эфирта ҫӗнӗ хыпарсен эрни тишкерӗвӗ. Иртсе пыракан эрнери чи палӑрнӑ ӗҫ-пуҫа аса илетпӗр. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Ен экономикине аталантарас тата халӑх пурнӑҫне лайӑхлатас ыйтусене ҫӗршыв тата тӗнче шайӗнче иртнӗ тӗлпулусенче сӳтсе яврӗ. Тунтикун вӑл ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе Оренбург тӑрӑхӗнче пулчӗ. Кунта Россия правительствин ертӳҫи Дмитрий Медведев ирттернӗ канашлӑва хутшӑнчӗ. Ларура Ольга Голодец вице-премьер, Россия Президенчӗн Атӑлҫи Федераци округӗнчи полномочиллӗ представитель Михаил Бабич, Россия сывлӑх сыхлав министрӗ Вероника Скворцова пулчӗ. Михаил Игнатьев вӗсене тата Атӑлҫи регионӗсен ертӳҫисене республикӑра ачасен тата амӑшӗсен сывлӑхне сыхлассипе пурнӑҫлакан ӗҫсемпе паллаштарчӗ. Тӗнчипе паллӑ Siemens компани Раҫҫей регионӗсенче ҫӗнӗ производствӑсем хута ярать. Вӗҫӗмсӗр электричество юхӑмӗн хатӗрӗсене кӑларакан пӗрремӗш завод Шупашкарта пулӗ. Кун ҫинчен калакан килӗшӗве республика ертӳҫи Мускавра алӑ пусрӗ. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Ҫӗнӗ заводра метро тунӑ чухне усӑ куракан хатӗрсем тумалла. Производство лапамӗсене Шупашкарти реле кӑларакан предприятин территорийӗнче вырнаҫтарма палӑртнӑ. Паянхи куна пирӗн Чӑваш Республикинче электротехника кластерӗ питӗ вӑйлӑ ӗҫлет. Вӑл пӗринчен. Иккӗмӗш, эп каласшӑн ҫавна, компани Siemens нумай шухӑшланӑ хыҫҫӑн, нумай, нумай хакланӑ хыҫҫӑн килес терӗ Чӑваш Республикине, Шупашкар хулине хӑйсен инвестицине, хӑйсен укҫа-тенкине хурмашкӑн ҫӗнӗ производствӑна. 2017 ҫулта пӗрремӗш этапра ҫак производство ӗҫлесе каять. Лайӑх ӗҫ вырӑнсем пулаҫҫӗ. Siemens компани ертӳҫисем палӑртнӑ тӑрӑх, вӗсем Чӑваш Республикине ахальтен суйламан. Чикӗ леш енчи усламҫӑсене пирӗн тӑрӑхра инвестици климачӗ ҫӳллӗ шайра пулни илӗртнӗ. Республика Пуҫлӑхӗ ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе Японие кайса килчӗ. Вӑл Владимир Путин официаллӑ майпа яппунсем патӗнче ирттернӗ ӗҫ-пуҫа хутшӑнчӗ. 100 ытла ҫынран тӑракан Россия делегацийӗ экономика форумӗнче пулчӗ. Михаил Игнатьев вара яппун усламҫисемпе уйрӑммӑн та калаҫусем ирттерчӗ. Ют ҫӗршыври инвесторсем пирӗн республикӑра тата мӗнле проектсем хута яма палӑртаҫҫӗ. Виҫӗ ҫул каялла Мускавра иртнӗ экономика форумӗнче Япони премьер-министрӗ Синдзо Абэ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа тӗл пулнӑччӗ. Унтанпа пӗр-пӗринпе килӗштерсе ӗҫлесе сахал мар проект хута янӑ. Япун компанийӗ Шупашкарта Volkswagen автомашинӑсем валли нумай шӑнӑрлӑ кабельсем хатӗрлесе кӑларакан производство уҫрӗ. Ҫак инвестици проекчӗ республика экономикишӗн пысӑк пӗлтерӗшлӗ ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркеленӗ. Японири Нагато хулинче чылай ӗҫлӗ тӗлпулу иртрӗ. Японие 100 ытла Раҫҫей предпринимателӗ килсе ҫитнӗ. Токио хулинче бизнес-форум пулать. Унта республика Пуҫлӑхӗ те тухса калаҫӗ. Михаил Игнатьев ӗҫлӗ тӗлпулусем ирттерчӗ. Сӑмахран, GFE Engineering Corporation компани республикӑра инновациллӗ теплицӑсем хута яма палӑртать. Кунашкал проектсем Раҫҫейри хӑш-пӗр регионта пур та ӗнтӗ. Вӗсем питӗ тухӑҫлӑ ӗҫленине палӑртмалла. Бизнеспа вӗренӗве тачӑ ҫыхӑнтарни ӗҫ рынокне кирлӗ специалистсемпе тивӗҫтерме пулӑшать. Техно-Николь корпораци хӑйӗн ӗҫне шӑпах ҫакна тӗпе хурса йӗркелет. Компани ертӳҫи Сергей Колесников Чӑваш Енре ӗҫлӗ тӗлпулусем ирттернӗ чух ҫакна тепӗр хут ҫирӗплетрӗ. Малтанах Сергей Колесников икӗ ҫул каялла Шупашкарти строительствӑпа хула хуҫалӑх техникумӗнче хута янӑ Техно-Николь компанин вӗрентӳ центрне ҫитсе курчӗ. Ҫӗнӗ строительство материалӗсемпе тата технологисемпе усӑ курма вӗренсе ҫулталӑкне кунта 650 ытла ҫын хушма пӗлӳ илет. Ҫав шутра студентсем те, заводра ӗҫлекен ҫынсем те. Техно-Николь корпораци президенчӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, компани малашне те вӗренӳ центрӗпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме палӑртнӑ. Хальхи вӑхӑтра инженерсемпе технологсем, электроника енӗпе ӗҫлекен специалистсем ҫителӗксӗр. Ҫак йывӑрлӑха вӗренӳ заведенийӗсенчех татса пама пулать. Эпир строительство хатӗрӗсем ҫеҫ туса кӑлармастпӑр. Вӗсене усӑ курма вӗрентекенсемпе те, подрядчиксемпе те тачӑ хутшӑнса ӗҫлетпӗр, ҫирӗплетрӗ Сергей Колесников. Михаил Игнатьев ӑна ҫамрӑксене кирлӗ професси алла илме майсем туса панӑшӑн тав турӗ. Малашне республикӑра корпорацин производство комплексне уҫма палӑртаҫҫӗ. Техно-Николь корпораци ертӳҫи Шупашкарти биатлон комплексӗнчи йӗлтӗр йӗрне тата пӑшал пемелли вырӑна хакларӗ. Уҫӑ сывлӑшра ярӑнни кӑмӑла та ҫӗклет, кӗлеткене те ҫирӗплетме пулӑшать. Кунта ҫав тери лайӑх трасса, пӗлтерчӗ Сергей Колесников. Конечно. Патшалӑх влаҫӗн тытӑмӗнче ӗҫлекенсен шалӑвне ҫитес ҫулта ӳстермелле мар. Кун ҫинчен калакан саккун проектне Министрсен Кабинечӗн черетлӗ ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Документпа килӗшӳллӗн 2018-мӗш ҫулти кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен республикӑри тӳре-шаран ӗҫ укҫине хӑпартма тата пурӑнмалли условисене лайӑхлатма пӗр хутчен субсиди парассине чарма йышӑннӑ. Ларура ачаллӑ ҫемьесене пособи парассине те сӳтсе яврӗҫ. Ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Сергей Дмитриев палӑртнӑ тӑрӑх, саккун проекчӗпе килӗшӳллӗн ашшӗ-амӑшне куҫаракан пособи ҫулталӑкра 324 тенкӗ таран ӳсет. Ача усрава илекенсемшӗн 1524 тенкӗ таран. Ҫак тӗллевпе республикӑн 2017 2019 ҫулсенчи бюджечӗ 537 миллион та 700 пин тенкӗ хушма укҫа пӑхса хунӑ. Ҫакна та палӑртмалла. Раштав уйӑхӗн пӗрремӗш тӗлне пособие тивӗҫекен ачасен шучӗ 72 пин те 432 ача пулнӑ. Правительствӑн паянхи ларӑвӗнче вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче тылра вӑй хунӑ ҫынсемпе ӗҫ ветеранӗсене, политика репрессине пула шар курнисене социаллӑ пулӑшу парасси ҫинчен калакан саккуна та улшӑнусем кӗртме палӑртрӗҫ. Унпа килӗшӳллӗн тыл ӗҫченӗсем уйӑхсерен 1 пин те 44 тенкӗ хушма укҫа илсе тӑрӗҫ. Чӑваш Республикин ӗҫ ветеранӗсем 1 пин те 100 тенкӗ, политика репрессине пула хур курнисем 2 пин те 345 тенкӗ. Ларура пурӗ 43 ыйту пӑхса тухрӗҫ. Министрсем ҫӗршыв Президенчӗ Федераци Пухӑвне тухнӑ Ҫырӑвӗнче палӑртнӑ ӗҫсене те тишкерчӗҫ. Правительство членӗсем 2017-мӗш ҫулта Республика кунне мӗнле ирттересси пирки те сӳтсе яврӗҫ. Ҫитес ҫулхи уявӑн тӗп ӗҫӗ-пуҫӗ Шупашкарта тата Пӑрачкав тӑрӑхӗнче иртӗ. Ҫулталӑкне пӗрре коммуналлӑ хуҫалӑх ҫӑмӑллӑхӗсемпе усӑ курнӑшӑн тӳлемелли хаксем ӳсеҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫулхи улшӑнусем утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче пулса иртмелле. Хаксене ҫирӗплетнӗ тӑрӑх электричествӑшӑн ялта пурӑнакансем 2 тенкӗ те 18 пус, хуларисем 3 тенкӗ те 11 пус тӳлеме пуҫлӗҫ. Вӑтам ӳсӗм тӑваттӑ тулли те тӑваттӑ вуннӑмӗш процент. Ҫут ҫанталӑк газӗшӗн ӳсӗм 20 пус пулӗ. Ӑшӑпа усӑ курнӑшӑн хаксем 3% хӑпарӗҫ. Чӑваш Енри коммуналлӑ хуҫалӑх ҫӑмӑллӑхӗсен хакӗсем Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи чи йӳннисем йышӗнче шутланаҫҫӗ. Сахал тупӑшлӑ ҫемьесен коммуналлӑ хуҫалӑх тӑкакӗсене саплаштарма ҫаплах социаллӑ пулӑшу уйӑрӗҫ. Вӑтамран республикипе пӗр ҫемье кӑҫал 989 тенкӗ те 12 пус илсе тӑнӑ. Шупашкарта 1227 тенкӗ те 27 пус. Республика аталанӑвӗн ҫул-йӗрне коммерцилле мар организацисен иккӗмӗш форумӗнче сӳтсе яврӗҫ. Форума 200 ытла ҫын хутшӑнчӗ. Тӑватӑ лапамра чи пӗлтерӗшлӗ ӗҫсене пӑхса тухрӗҫ. Нӑшӑн хаксем 3% хӑпарӗҫ. Чӑваш Енри коммуналлӑ хуҫалӑх ҫӑмӑллӑхӗсен хакус пулӗ. Ӑшӑпа усӑ кур чи йӳннисем йышӗнче шутланаҫҫӗ. Сахал тупӑшлӑ ҫемьесен коммуналлӑ хуҫалӑх тӑкакӗсене саплаштарма ҫаплах социаллӑ пулӑшу пеккипе пӗр ҫемье кӑҫал 989 тенкӗ те 12 пус илсе тӑнӑ. Шупашкарта 1227 тенкӗ те 27 пус. Республика аталанӑвӗн ҫул-йӗрне коммерцилле мар организацисен иккӗмӗш форумӗнче сӳтсе яврӗҫ. Форума 200 ытла ҫын Хӑйсен проекчӗсене пурнӑҫа кӗртме патшалӑх субсидине илме тивӗҫ пулнӑ. Вӗсен шутӗнче ачасене аталантармалли интеллектуариум наукӑпа техника лабораторийӗ, тивӗҫлӗ канӑва тухнисене компьютерпа ӗҫлеме хӑнӑхтаракан Общее дело проект тата ытти те. Спирт хутӑшӗллӗ им-ҫама эрех-сӑрапа танлаштармалла, тесе шухӑшлаҫҫӗ Чӑваш Енри Патшалӑх Канашӗнче. Депутатсем хуҫалӑхра косметикӑра усӑ куракан спиртлӑ шӗвексене акцизламалли ҫинчен калакан саккун кӑларас тӗллевлӗ. Ку тата ытти ыйтӑва хускатса Чӑваш Енри Патшалӑх Канашӗ Раҫҫей Правительствине ҫырупа тухнӑ. Мальвина Петровӑна сӑмах. Пӗчӗк кӗленчесенчи спирт хутӑшӗллӗ им-ҫама сентре айӗнче сутни вӑрттӑнлӑх мар. Ҫав вӑхӑтрах лавккасенчи эрех-сӑраран чылай йӳнӗрех те хӑватлӑрах шӗвеке пула вилекенсен шучӗ чакмасть тесе ӗнентереҫҫӗ тухтӑрсем. Кӑҫал кӑна 20 ҫынна яхӑн сыватмӑша килсе ӗлкӗреймесӗр пурнӑҫран уйрӑлса кайни паллӑ. Ӗлӗкрех денатурат одеколон таврашӗпе наркӑмӑшланнӑ пулсан, паян вара чылайӑшӗ аптекӑсенчех сутакан им-ҫама пула ӗмӗрлӗхех куҫне хупнӑ. Ҫӗнӗ саккун вара пурнӑҫшӑн хӑрушӑ им-ҫам тыткӑнне лекнисене унран хӑтӑлма пулӑшмалла. Ҫак растворсене ӗҫнипе ҫемйисем саланаҫҫӗ, ҫемйисене йывӑрлӑх килет, вӗсен ҫемйисенче ҫитӗнекен ачисене, ачисен пурнӑҫӗ йывӑрланать. Ҫавӑнпа та пирӗн пурин те пӗр харӑс пулса вӗсене тӑнлантарса, вӗсене пӗр енчен ӑнланма тӑрӑшса, вӗсене ӗҫ вырӑнӗ тупса парса, вӗсен пурнӑҫне ҫӑмӑллатма пулӑшса ҫак ҫынсене урӑ пурнӑҫ ҫине тӑма пулӑшмалла. Патшалӑх Канашӗн пӗрремӗш ҫырӑвӗнче косметикӑпа хуҫалӑхра усӑ куракан шӗвексен калӑпӑшне шутласа пыма сӗннӗ. Ҫакна эрех-сӑра сутас йӗркери пекех акциз кӗртсе тума пулать. Патшалӑх хыснине кӳнӗ укҫа-тенке вара сывлӑх сыхлавӗн тытӑмне яма май килӗ. Патшалӑх Канашӗн тепӗр сӗнӳ те пур. Спирт хутӑшӗллӗ шӗвексене 25 миллилитртан ытла мар кӗрекен кӗлечесенче сутмалла. Аптекӑсенчи этиллӑ хутӑшсене ҫакӑ паллах хаклатӗ. Эппин, туянас текеннисен шучӗ те чакмалла. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе 2017-мӗш ҫула ача амӑшӗпе ашшӗне халалланӑ. Ку вӑл ҫемьесене ҫирӗпрех тӑвас тесе тата ун пӗлтерӗшне ӳстерес тесе тунӑ утӑм. Ҫӗнӗ ҫулталӑка халалланӑ ӗҫ-пуҫ пуҫланчӗ те ӗнтӗ. Ҫӗнӗ ҫула кӗриччен вара кӑҫалхи пӗтӗмлетӳсене тӗпе хурса Чебоксары-Арена пӑр керменӗнче пысӑк уяв пулса иртрӗ. Иртсе каякан ҫулталӑка Раҫҫейре кинона халалланӑ пулсан чӑвашсемшӗн вӑл ӗҫ ҫыннин ятне-сумне мала кӑларнипе палӑрчӗ. Унта та, кунта та пирӗн республика пысӑк ҫитӗнӳсем тума ӗлкӗрчӗ. Вӗсемпе уяври куравра паллашма май пулчӗ. Тата та нумайтарах ӗҫсем турӑмӑр эпир. Иккӗмӗш хут ӗнтӗ ҫак Асам кинофестивале ҫӳллӗ шара ирттертӗмӗр. Экологи кинофестивалӗ республикӑра иртрӗ, студентсен кинофестивалӗ иртрӗ, ҫар тематикипе кинофестиваль иртрӗ, ял ҫинчен кинофестиваль иртрӗ, кино каҫӗ иртрӗ ҫапла кайран кино декадисем питӗ нумай иртрӗҫ. Пирӗншӗн те вӑл чи кирли пирӗн правительство хамӑр республика пуҫлӑхӗ пулӑшнипе ӗнтӗ, калӑпӑр, майлӑ пулнипе ӗнтӗ Чӑваш патшалӑх киностудине халь ӗнтӗ чӗртсе тӑрать. Аттепе аннерен хаклӑ никам та хӑй пурӑннинчен никам та ҫук. Аттепе аннерен эпир вӗсене пурте тав тӑватпӑр пире ҫуратса янӑшӑн, ӳстернӗшӗн. Тата хамӑр та аттепе анне пулса тахҫанах пулнӑ. Пиртен ҫак пурнӑҫра аттепе аннерен питӗ нумай килет. Пуласлӑх пирӗн ачасен пуласлӑхӗ те хамӑртан килет. Ҫавӑнпа та аттесен, аннесен сывлӑхӗсем пулсассӑн, ман шутпа, ачасен те сывлӑхӗ пулать, ҫӗршыв та малалла ӗҫлесе пырать. Ҫавӑнпа ҫитес ҫул вот аттепе анне ҫул тени вӑл питӗ лайӑх тесе шутлатӑп. Пӗтӗмлетӳ ӗҫ-пуҫӗнче чи маттуррисене хисеплӗ ятсемпе, тав хучӗсемпе, парнесемпе чысларӗҫ. Уява килнисене Мускав хӑни, Раҫҫей халӑх артисчӗ Александр Михайлов саламларӗ. Хамӑрӑн пултарулӑх ушкӑнӗсем те чаплӑ концертпа савӑнтарчӗҫ. Кино ҫулталӑкӗ вӗҫленни, паллах, кино кӑтартма пӑрахнине пӗлтермест. Ҫитес тунтикун раштав уйӑхӗн 19-мӗшӗнче акӑ Чӑваш Енре пӗрремӗш хут Кино кунӗ акци иртет. Пурте лайӑх пӗлекен тата юратакан Вовочка, Девчата, Охрана тата ытти илемлӗ фильмсене пурӗ 180 лапамра кӑтартӗҫ. Кино кунне кашниех хутшӑнма пултарать. Тӳлевсӗр илемлӗ фильмсене кинотеатрсенче, культура ҫуртӗсенче, музейсемпе библиотекӑсенче кашни районпа хуларах кӑтартӗҫ. Уяв программи питӗ анлӑ. Киносӑр пуҫне раштав уйӑхӗн 19-мӗшӗнче куравсем, конкурссемпе викторинӑсем пулӗҫ. Йӗркелӳҫӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, кино кунӗнче пӗчӗккисем те, аслисем те вӑхӑта кӑсӑклӑ та усӑллӑ ирттерме пултарӗҫ. Массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче те иртсе пыракан ӗҫ ҫыннин ҫулталӑкне еплерех ҫутатнине пӗтӗмлетрӗҫ. Аса илтеретпӗр, конкурса республикӑри информаци политикипе массӑллӑ коммуникацисен министерстви йӗркелерӗ. Телевидени, радио, хаҫат-журналта вӑй хуракансем пӗтӗмпе 108 ӗҫ ярса панӑ пулнӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсемпе Татьяна Раевская паллаштарать. Кашниех хӑй материалӗнче республикӑри ӗҫлекен ҫынсене ырӑ енчен ҫутатса пама тӑрӑшнӑ. Пӗтӗмлетӳсем вара ҫакнашкал. Республика шайӗнчи пичет кӑларӑмӗсенчен Хыпар хаҫатра тӑрӑшакан Роза Власова ҫырнӑ Ӗҫ ҫынни публикацие чи лайӑххи тесе йышӑннӑ. Районпа хула хаҫачӗсенчен Алатырские вести редакцийӗ хатӗрленӗ Я горжусь своей работой проект ҫӗнтернӗ. Чи лайӑх радиокӑларӑм номинацире наци телерадиокомпанинче тӑрӑшакан Владимир Егоровӑн Ялтан яла кӑларӑмне ҫитекен пулман. Телеканалсенчен Чӑваш патшалӑх телерадиокомпанийӗн профессионаллӑ кӑларӑмне чи лайӑххи тесе палӑртнӑ. Чӑваш наци телевиденийӗ хатӗрлекен Ҫӗр тивлечӗ передача ярӑмӗ иккӗмӗш вырӑн тивӗҫнӗ. Ӑна 2013 ҫултанпа пирӗн пултаруллӑ ӗҫтеш Надежда Яковлева ертсе пырать. Тӑватӑ ҫул хушшинче республикӑра вӑл ҫитмен хуҫалӑх та юлман пулӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене кӑрлач уйӑхӗнче пичет кунӗнче чыслӗҫ. Ӗҫ ҫыннин ҫулталӑкӗнче тӗрлӗ сферӑра тӑрӑшакансем ӑмӑртусем йӗркелерӗҫ. Хыпар хаҫатӑн эрнекунхи номерӗнче республикӑри чи маттур ӗне сӑваканпа паллаштарнӑ. Шупашкар районӗнчи Валентина Яландаева кӑҫал кашни ӗнерен вӑтамран 8136 килограмм сӗт сунӑ. Ку вӑл республикӑри дояркӑсем тунӑ чи пысӑк кӑтартусенчен пӗри. Статьяра ял ӗҫченӗ хӑйӗн пурнӑҫӗпе тӗплӗн паллаштарнӑ. Ӗне фермине те вӑл ӑнсӑртран пырса тухнӑ иккен. Тепӗр дояркӑна ылмаштарма пӗр кунлӑха кайнӑ та 38 ҫул ӗнтӗ ӗне сӑвать. Ҫапларах шӑпа та пулать пурӑнан пурнӑҫра. Чи пахи вара этем хӑйӗн вырӑнне тупни, килӗшекен ӗҫпе пурӑнни. Ҫамрӑксене ламран лама куҫса пыракан чӑваш йӑли-йӗркине вӗрентес тата тӑван чӗлхене упрама, юратма хӑнӑхтарас. Ҫак тӗллевпе иртнӗ эрнере Хӗрлӗ Чутай районӗнче чи пултаруллӑ хӑтапа тӑхлач конкурс йӗркелерӗҫ. Хӗрлӗ Чутайра ҫулсерен Чутай пики, чи пултаруллӑ асанне, урам вӑййисем тата ытти кӑсӑклӑ уявсем йӗркеленеҫҫӗ. Ҫакна евӗр мероприятисем тӗрлӗ ӳсӗмри ҫынсене алла-аллӑн тытӑнса пушӑ вӑхӑта кӑсӑклӑ та хаваслӑ ирттерме пулӑшаҫҫӗ тесе палӑртаҫҫӗ конкурса хутшӑнакансем. Акӑ Яманкасси ялӗнчи фельдшер Серафима Денисова конкурса хӑйӗн хӑтипе Николай Даниловпа пӗрле хутшӑнма шутланӑ. Вӑл юрлама, ташлама ӑстаскер, пӗр мероприятинчен те юлмасть. Халӑхпа хутшӑнса савӑнни пурӑнма хӑват парать, тет вӑл. Вӗҫсе килтӗмӗр. Тӗнче хӗрринчен пулсан та вӗҫсе килтӗмӗр. Питӗ, питӗ хытӑ савӑнтӑмӑр. Пулӑшакансем те нумай пир. Хамӑрӑн авалхи йӑла-йӗркене, тӑван чӗлхене ҫамрӑксене мантарас мар тесе Наци конгресӗн районти уйрӑмӗ хӑпартланса ӗҫленине район пуҫлӑхӗ те ырлать, пулӑшса пыма тӑрӑшать. Ҫак фольклор ушкӑнӗсем вӑйланса карӗҫ пирӗн районта. Ӗҫлесе ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Вот кашни ял поселенинче вӗсен ушкӑнӗ пур. И вӗсем, ну, ҫирӗплетсе калас килет ҫавне, юлашки вӑхӑтра мӗн савӑнтарать пире вӑл, пирӗн сценӑсем ҫинче, Хӗрлӗ Чутай сценисем ҫинче арҫынсем хутшӑнма пуҫларӗ, арҫын сасси янра пуҫларӗ, ҫавӑн пекех хуткупӑс сасси те. Хӑтапа тӑхлачӗсем пултарулӑхне тӗрлӗ майлӑ кӑтартрӗҫ, куракансене хӑйсемпе паллаштарчӗҫ, юрӑ-ташӑпа тӗлӗнтерчӗҫ, чӑваш апат-ҫимӗҫӗпе сӑйларӗҫ. Чи пултаруллӑ хӑтапа тӑхлачӗ ята Атнар тӑрӑхӗнчен килнӗ Галинӑпа Александр Индейкинсем ҫӗнсе илчӗҫ. Пулӑ тытасси ансат ӗҫ мар теҫҫӗ. Хӗлле пушшех те. Чӑваш Енри ҫӑлавҫӑсем пӑр ҫинче уйрӑмах асӑрхануллӑ пулма ыйтаҫҫӗ. Пулла кайсан тимлӗхе самантлӑха та ҫухатмалла мар. Атӑл ҫинчи ГЭСран аяларах шыв пӗрмай куҫса тӑрать. Ҫак хӑпарту 2 метра ҫитме пултарать. Республикӑри чрезвычайлӑ лару-тӑру министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх кӑҫал шыв ҫинче пулӑ тытакансемпе 46 инкек пулнӑ. 43 ҫын вилнӗ, 23-шне ҫӑлса хӑварнӑ. Чӳк тата раштав уйӑхӗсенче пӑр ҫирӗпленсе кӑна пырать-ха. Пӗр ҫынна чӑтма унӑн хулӑнӑшӗ 5 сантиметртан кая мар пулмалла. Пулӑ тытнӑ чухне пӗр вырӑнтах темиҫе шӑтӑк тума юрамасть. Пӑр катӑлнӑ вырӑна вара пачах та пымалла мар. Шӑнса пӑсӑлакансемпе гриппа чирлекенсен йышӗ ӳсет. Вӑхӑтра сипленмесен чир-чӗр питех те хӑрушӑ вӗҫленме пултарать. Чире ура ҫинче ирттерекенсен пневмони е ытти йывӑр чир аталанма пултарать. Ҫавӑнпа та тухтӑрсем чиртен сыхланмалли тата ӑна сиплемелли майсене тепӗр хут аса илтереҫҫӗ. Халӑх пухӑннӑ вырӑнсенче сахалрах пулма тӑрӑшмалла. Енчен те эсир унта лекрӗр пулсассӑн маска тӑхӑнмалла, алӑсене час-часах супӑньпе ҫумалла, пӳлӗмсене уҫӑлтармалла, килти сӗтел-пукана нӳрӗ тряпкӑпа час-час шӑлса тӑмалла, С витамин пур апат-ҫимӗҫе ҫиме тӑрӑшмалла. Пӗрремӗшех унӑн килте юлмалла, ӗҫе каймалла мар. Енчен те температура хӑпарчӗ пулсассӑн врач е врач патне больницӑна килмелле, е врача киле чӗнмелле. Ҫак сӗнӳсене кашнин асра тытмалла. Республикӑри Роспотребнадзор ӗҫченӗсем гриппа чирлекенсен шутне кашни эрнере пӗтӗмлетсе пыраҫҫӗ. Акӑ раштав уйӑхӗн иккӗмӗшпе саккӑрмӗшчен кӑтартусем ҫакнашкал. 6000 ытла ҫын гриппа чирленӗ. Вӗсенчен 63 проценчӗ 17 ҫул тултарман ачасем. Шупашкарта чирпе кӗрешме сывлӑх сыхлавҫисем тӗплӗн хатӗрленеҫҫӗ. Чир тӗлӗшпе лару-тӑрӑва йӗркелесе пыма май килет пулин те медицина ӗҫченӗсем сывлӑха упрассишӗн кашни ҫыннӑн хӑйӗн тӑрӑшмаллине астутараҫҫӗ. Чи пӗлтерӗшли – организмӑн чирпе кӗрешме пултараслӑхне ӳстермелле. Ҫавна май сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пымалла. Ҫанталӑка кура тумланмалла, белокпа, ҫупа, витаминпа пуян апат ҫимелле. Хӗллехи вӑхӑтра рационра сухан, ыхра, чӗрӗ улма-ҫырла, пахча ҫимӗҫ, йӳҫетнӗ купӑста пулмалла. Температура чакармалли эмелсем парацетамол безопасный, самый безопасный. Сӑмсана тӑварлӑ шывпа тасатма юрать, пыра чӳхемелле, шыв нумай ӗҫме тӑрӑшмалла и вырӑн килте юлмалла вырӑн ҫинче. Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче икӗ кун ҫӗршыври тата чикӗ леш енчи чи вӑйлӑ хӗрарӑмсем кӗрешрӗҫ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн парнисене ҫӗнсе илессишӗн иртекен Россия Кубокӗнче ҫичӗ ҫӗршывран килнӗ 132 спортсмен сакӑр виҫе категорийӗнче хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартрӗ. Чӑваш Ен пухмачӗнче ылтӑн тата икӗ пӑхӑр медаль. Вӑй-хӑват, тӳсӗмлӗх, хӑвӑртлӑх тата пиҫӗлӗх. Ҫак пахалӑхсем вӗсен кашнинех пур. Ирӗклӗ кӗрешӳ спорчӗ хӗрарӑмсем хушшинче иртнӗ ӗмӗрӗн вӗҫӗнче сарӑлнӑ. 2004 ҫултанпа вӑл Олимп вӑййисен программине кӗнӗ. Чӑваш ҫӗрӗнче пиллӗкмӗш хут иртекен спорт уявне курма кермен тулли ҫын килсе ҫитнӗ. Финалти тытӑҫура Раҫҫей спортсменӗсем тӑватӑ виҫере мала тухрӗҫ. Вӗсен шутӗнче 60 килограмм категорире Чӑваш Ен чысне хӳтӗлекен пилӗк хут Европа чемпионӗ Наталья Гольц. Пӗрремӗш ӑмӑрту кунӗнче кавир ҫине Раҫҫей ушкӑнӗнче пӗрле кӗрешекен хӗрсене хирӗҫ тухма тиврӗ унӑн. Финалта вара вӑл Беларуҫ спортсменӗпе Вероника Ивановӑпа тӗл пулчӗ. Анчах та ҫак хӗр урине ыраттарнӑран кӗрешеймерӗ. Ҫӗнтерӗве Наталья тивӗҫрӗ. Пире шанаҫҫӗ ҫак вӑйӑсене ирттермешкӗн. Кунта паянхи куна килнӗ 27 Раҫҫей Федераци регионӗсем, спортсменӗсем, тренерсем. Унсӑр пуҫне килнӗ пирӗн пата Беларусь, Казахстан, Монголия, Эстония, Италия, Соединенные Штаты Америки. Вӗсем пире санкци параҫҫӗ. Спортра нимле политика ҫук. Ҫав спортсменсем пирӗн пата килсе хӑйсен вӑйӗсене паянхи куна виҫеҫҫӗ. Вӗсене килет, килӗшет пирӗн чӑваш халӑхӗ, вӗсене килӗшет пирӗн ҫӗр ҫинчи атмосфера. Чӑваш Ен пухмачне Мария Кузнецовӑпа Вероника Чумикова тепӗр икӗ пӑхӑр медаль илсе килчӗҫ. Вероника финала тухассишӗн Монголи ҫӗршывӗн спортсменӗпе кӗрешрӗ. Тытӑҫу тӑршшӗпе малта пыракан хӗр юлашки самантра тӗнче чемпионне выляса ячӗ. Эпӗ виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннипе питӗ хытӑ кулянатӑп. Мӗншӗн тесессӗн тренерсем мана пӗрремӗш вырӑншӑн кӗрештересшӗнччӗ. Анчах та эпӗ ҫӗнтереймарӑм за выход в финал. Эп юлашкинче хам питӗ нумай балсем раздавать туса пӗтертӗм. Вӑй ҫитменни чӑтмалли пулнӑ, тармаллаччӗ. А эп алсене ҫӳлелле туса тӗрӗс мар тактика выбирать турӑм. Анчах выляса яни те хӗрсен кӑмӑлне хуҫмасть. Кашни тенӗ пекех ӑмӑртӑва ҫӳллӗ шайра йӗркеленине палӑртать. Ятарлӑ парнесемпе кубоксене кашни чемпионатра кураймӑн, теҫҫӗ спортсменсем. Чӑваш Енре куракансем те яланах кӗрешӳ ӑмӑртӑвӗсене хапӑл туса килеҫҫӗ, палӑртрӗ Раҫҫейри кӗрешӳ спорчӗн федерацийӗн пӗрремӗш вице-президенчӗ Амар Муртузалиев. Хӑйсен хавхаланӑвӗпе вӗсем ҫӗнтерме пулӑшаҫҫӗ. Спорт уявне килнисене Раҫҫей эстрада ҫӑлтӑрӗ Сосо Павлиашвили савӑнӑҫлӑ концерт парнелерӗ. Кашни хулапа ялта тенӗ пекех пӑр катокӗ е хоккей лапамӗ пур. Анчах вӗсем пур чухне те тивӗҫлӗ йӗркепе ӗҫлеҫҫӗ тесе калаймӑн. Ҫитменлӗхсене тупса палӑртас тесе Чӑваш Республикин спорт министерстви ятарлӑ акци пӗлтерчӗ. Ырӑ пуҫарӑва хутшӑнас тесен сире пӑшӑрхантаракан спорт лапамӗнче, йӗлтӗр йӗрӗ ҫинче е урӑх спорт объектӗнче сӑн ӳкермелле. Ӑна интернетри ВКонтакте тетелӗре «Спорт 21» тата «Моя спортплощадка» хэштегсем ҫырса кӑлармалла, ӑҫта ӳкернине те палӑртмалла. Унсӑр пуҫне ӳкерчӗксене Чӑваш Республикин спорт министерствине электронлӑ ҫырупа ярса пама пулать. Пӗр ҫыру та тимлӗхсӗр тӑрса юлмӗ. Яваплӑ ҫынсем кашни вырӑна пӑхса тухса йывӑрлӑхсене татса пама тӑрӑшӗҫ. Ҫӗнӗ ҫул ҫывхарнӑ май ялсемпе хуласен сӑн-сӑпачӗ те ҫӗнелсе капӑрланать. Шупашкарта чи пӗлтерӗшлӗ мероприятисем Хӗрлӗ тӳремре пулаҫҫӗ. Ача-пӑчана вара тӗп хулари Лакрей вӑрманӗ савӑнма чӗнет. Конькипе ярӑнакансене каток кӗтет. Пӗчӗккисем валли икӗ пысӑк тӑвайкки те пур. Тавралӑха тӗттӗм сӗмӗ ҫапсан кунта тата та илемлӗрех. Лакрей вӑрманӗ юмахри пек вун-вун тӗспе ялтӑраса каять. Уяв чӑрӑшӗ те хӑй тавра ачасене пуҫтарма хатӗр. Кӑмӑл пуррисене вӗри чейпе те сӑйлӗҫ. Ҫӗнӗ ҫул программине уҫма ачасем валли «Щелкунчик» юмах хатӗрленӗ. Ҫак эрне вӗҫӗнче кӑтартӗҫ ӑна. Кунсӑр пуҫне пӗчӗккисем валли тӗрлӗ вӑйӑ-конкурс хатӗрленӗ. Тунсӑхлама вӑхӑт пулмӗ. Наци телевиденийӗ те сире тунсӑхлама памӗ. Ҫӗнӗ хыпарсемпе паллаштарсах тӑрӑпӑр. Тепӗр эрнеччен сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.